Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati guru kita hari ini, Al Ustadz Muhammad Ali dari Kias. Pak guru kabarnya siapa aja kala? Dapat pelajaran sini tadi sesat kah? Alhamdulillah. Jadi Ustadz Ali ini badan sanak lawan guru ibad minantonya ini idah. Dan dulu lagi sekolah pesantren, ulah Ustadz Ali ini kada suah patuh, kada suah bepandiran kada suah, apalagi berwaan. Dan lucunya patuhnya itu pas sudah lulus. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Ustadz Ali atas kesempatannya untuk hadir di rumah nenek kami pada sore hari ini. Mudah-mudahan Ustadz selalu diberikan kesehatan dan selalu diberikan berkah dalam setiap aktivitasnya. Amin, amin, Allahumma amin. Kemudian alhamdulillah, segala puji bagi Allah, pada sore hari ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali berhadir di rumah yang insya Allah penuh berkah ini. Dan dari sekian banyak orang yang beraktivitas pada sore hari ini, ternyata berhentian yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala yang diringankan langkahnya, yang dilembutkan hatinya sehingga bisa kembali berhadir di rumah ini, yaitu dalam rangka memperingati haul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau yang sering kita sebut Guru Sakumpul. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di tempat ini itu menambahkan kecintaan kita kepada Siden. Nah. Dan mudah-mudahan kada bulik kita daripada rumah ini, kada pulang kita daripada tempat ini, melainkan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala penyakit kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan yang mana rezekinya sempit itu diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahibul kiram rahimakumullah. Jadi acara kita pada sore hari ini sederhana saja. Yang pertama pembacaan manaqib Guru Sakumpul, yang kedua pembacaan tahlil singkat yang ringkas yang kita hadiahkan pahalanya untuk Guru Sakumpul. Cuman sebelum kita mulai acara, marilah kita bersama-sama membacakan surah Al-Fatihah. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya na'budu wa nasta'inu ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Jadi langsung saja marilah kita bersama-sama dengarkan pembacaan manaqib Guru Sakumpul, kemudian pembacaan tahlil yang singkat yang akan dibawakan oleh Al Ustadz Muhammad Ali dari Kias. Waktu dan tempat dipersilahkan, Guru. Ila hadrati Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu dah, khususan ila hadratil wali Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi tatma'innu qulubudz dzakirin wadz dzakirat wa bi dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmatu wal barakat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad sahibil mu'jizat wal ayatil bayinat wa ala alihi wa sahbihi dzawil karamat. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan ulun muliakan Ustadz Zainal Ilmi, yang ulun hormati para tamu undangan, para ibu-ibu sekalian rahimakumullah. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan berbagai macam rahmat, karunia dan nikmat, taufik hidayah serta inayah, sehingga pada siang hari ini di tempat yang mulia ini dan di bulan yang penuh dengan barakah dan rahmat ini kita dikumpulkannya. Mudah-mudahan dengan sebab berkumpulnya kita di tempat yang mulia ini menjadi sebab berkumpulnya kita kelak di dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala bersama para anbiya, para mursalin dan para salihin, khususan bersama Syekhuna Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Guru Sekumpul Martapura. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tak lupa pula salawat serta salam senantiasa tercurah sebanyak-banyaknya sepanjang masa dan waktu kepada keharibaan junjungan kita, putra terbaik alam semesta, seorang nabi dan rasul yang senantiasa kita mohon syafaatnya, yang senantiasa kita harapkan bimbingannya, yang tuntunannya kita harapkan dikala kita bertiti di titian siratal mustaqim, dan boyongannya yang kita harapkan ketika supaya beliau memboyong kita semua ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Siapakah gerangan beliau? Tak lain, beliau adalah baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam yang kedua pula kita curahkan kepada seluruh keluarga beliau, sahabat, kerabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Artinya sesungguhnya bilangan-bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala itu ada 12 bulan. 4 dari 12 itu ada yang disebut dengan al-ashhurul hurum atau bulan-bulan yang diharamkan, bulan-bulan yang dimuliakan dan diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun bulan yang 4 yang biasa kita sebut dengan al-ashhurul hurum ini 3 bairid, 1 tapisah. Adapun 3 yang bairid, 1 Dzulqa'dah, bulan Dzulqa'dah sudah berlalu. Yang kedua Dzulhijjah, bulan Dzulhijjah pun juga sudah berlalu. Yang ketiga bulan Al-Muharram, bulan Al-Muharram pun juga sudah berlalu. Sekarang yang keempat itu bulan yang sedang kita jalani, yaitu bulan Rajab yang penuh dengan berkah, yang penuh dengan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Rajab ini buaya adalah salah satu dari 4 bulan yang diagungkan serta dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Syahrullah, bulannya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disabdakan oleh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis beliau, Rajabu syahrullah wa Sya'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Bermula Rajab itu, ujar Sidin, ujar Rasulullah, adalah bulannya Allah. Sya'ban bulanku dan Ramadan itu bulan umatku. Para pensyarah hadis boleh menjelaskan dari arti sabdaan Rasulullah tersebut. Rajab disebut oleh Rasulullah dengan Syahrullah, bulannya Allah. Sya'ban disebut oleh Rasulullah dengan bulan beliau. Sedangkan Ramadan disebut oleh Rasulullah sebagai bulan umatnya beliau. Maksudnya di bulan Rajab ini kita disuruh untuk memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di bulan Sya'ban kita dianjurkan untuk memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Ramadan kita disuruh untuk memperbanyak tadarrus Al-Qur'an.
Bulan Rajab, bulannya istighfar. Bulan Rajab ini di samping mempunyai banyak keutamaan dan fadilat, beribadah di dalamnya pun memiliki pahala yang berlipat ganda. Lebih pahalanya dibanding daripada kita beribadah di bulan-bulan lain. Khususan istighfar dan puasa. Jadi di bulan Rajab ini buat kita disuruh memperbanyak untuk mengucap istighfar dan berpuasa. Hal itu juga dikemukakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam hadis beliau. Beliau menganjurkan kepada kita untuk supaya kita memperbanyak istighfar khususnya di bulan Rajab. Sabdaan Rasulullah, "Aktsiru minal istighfari fi syahri Rajab." Banyak-banyaklah kalian mengucap istighfar khususnya di bulan Rajab. Kenapa? Jadi Rasulullah menganjurkan benar lawan kita supaya kita beristighfar di bulan Rajab. Fa inna lillahi fihi fi kulli sa'atin minhu utaqa minan nar. Karena Allah Ta'ala itu buai, dalam setiap detik yang berlalu dari hari-hari yang ada di bulan Rajab, ada setiap detiknya memerdekakan orang yang pasti masuk ke dalam neraka. Orang itu sudah pasti masuk neraka, tapi berhubung sidin suah di alam dunia mengucap istighfar di bulan Rajab, pada jadi masuk neraka. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, timbul pertanyaan di dalam hati pian. Kita disuruh untuk memperbanyak istighfar di bulan Rajab. Istighfar nang macam apa nang dianjurkan oleh Rasulullah di bulan Rajab ini untuk supaya kita memperbanyaknya? Jawaban ulun, ya terserah. Apabila istighfar kada bisa nang panjang nang handap, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Itu istighfar kan arti daripada istighfar itu permintaan ampun kita kepada Allah. Ya itu kalau minta ampun kita banyak-banyak kepada Allah. Tapi yang paling afdal daripada sekian banyak istighfar yang ada, yaitu yang disebut oleh Rasulullah dengan Sayyidul Istighfar, penghulunya para istighfar. Kira-kira pian tahu barataan? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu Sayyidul Istighfar, dibacanya pagi lawan sore. Apabila Sayyidul Istighfar itu kita amalkan, apa fadilat yang akan kita dapatkan? Sabdaan Rasulullah, "Man qalaha minan nahar muqinan biha famata qabla ayyumsiya fahuwa min ahlil jannah." Barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar satu kali imbas sembahyang subuh, lalu dia wafat sebelum menemui kamarian, fahuwa min ahlil jannah, masuk surga dengan izin Allah dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali japian baca Sayyidul Istighfar imbas sembahyang subuh, siapa ada wasu dilewasakan paling 3 menit, menancap kayak ulun tadi bacanya belum sempat juga 3 menit. Apabila kita baca Sayyidul Istighfar itu buai di waktu sore, wa man qalaha minal lail, di waktu malam, imbah asar itu sudah digolongkan malam, sudah dimasukkan sebagai malam hari. Wa man qalaha minal lail fahuwa muqinun biha famata qabla yusbiha fahuwa min ahlil jannah juga. Barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar di sore hari, malam, mbah maghrib atau imbah asar, dalam keadaan yakin terhadap apa yang dia baca, nah, lalu dia wafat sebelum menemui pagi hari. Kamarian mbah maghrib atau mbah asar membaca jam 12 malam meninggal dunia umpamanya, belum kalau tuh menemui pagi hari, fahuwa min ahlil jannah, masuk surga juga pian. Nah, kalau kita masuk surga beritaan, tentu hendak masuk surga. Nah, hendaknya juga kita rajin mengamalkan amalan amaliyah yang maulah kita masuk ke dalam surga. Walaupun dalam ajaran ahli sunnah wal jamaah, masuk atau tidaknya kita ke dalam surga itu terserah Allah. Ya kalau kita berbuat taat, selalu berbuat taat, pastilah masuk surga, belum tentu juga. Atau kita selalu berbuat maksiat, pastilah masuk neraka, belum tentu juga. Tapi ada tandanya, kullun muyassarun lima khuliqalahu. Tiap-tiap orang itu dimudahkan untuk apa dia diciptakan. Apabila kita diciptakan untuk menjadi penghuni surga, otomatis kita akan dimudahkan menggawi amalan-amalan yang maulah kita masuk ke dalam surga. Ya Allah. Dan apabila kita diciptakan oleh Allah Ta'ala, ditakdirkan oleh Allah Ta'ala untuk menjadi penghuni neraka, otomatis kita pun akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menggawi amalan-amalan yang maulah kita masuk ke dalam neraka. Ya Allah.
Karena seluruh perbuatan baik atau jelek itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis qudsi, khalaqtu khaira wa syarra. Aku ujar Tuhan yang menciptakan kebaikan dan kejahatan. Fatuba liman khalaqtu lil khair wa ajraitul khaira ala yadayhi. Maka beruntung orang yang kuciptakan untuk baik dan kuberlakukan kebaikan itu di atas kedua tangannya. Wa wailun liman khalaqtuhu lisyarr wa ajraitu syarra ala yadayhi. Dan celaka bagi orang yang kuciptakan untuk jahat dan kuberlakukan kejahatan itu di kedua tangannya. Ada orang betumbaran kemalingan, inya malingnya. Ada orang betumbaran kerampukan, inya rampuknya. Ada tumbar orang bakalahi, inya nang bakalahi. Ini orang yang ditakdirkan oleh Allah Ta'ala menjadi orang yang kada baik. Wailun ujar Rasulullah, bukan ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wail ini artinya celaka. Ulama tafsir yang lain mengatakan wail ini wadin fi jahannam, suatu lembah yang ada di neraka jahannam. Para ibu-ibu sekalian yang ulun muliakan serta ulun hormati, semoga rahmat Allah Ta'ala senantiasa kepada pian. Nah, tadi sebuting Sayyidul Istighfar nang ulun pada hakan itu terpanjang sedikit. Kira-kira pian sekali dua kali mendengar kada kawa membut ke utak ya kalau sekali dua kali kita hafal. Ayo ulun handapiakan pulang. Imam Wahab bin Munabih beliau mengatakan di dalam kitab Kanzun Najah, ujar Imam Wahab bin Munabih, qara'tu fi ba'di kutubillahil munazzalah. Aku pernah membaca di sebahagian kitab-kitab Allah yang pernah diturunkannya. Apa? Man istaghfarallah ta'ala fi Rajab, muqinan man istaghfarallah ta'ala fi Rajab bil ghadati wal 'ashi yarfa'u yadayhi wa yaqulu Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya 70 maratan lam tamassan naru lahu jildan. Ujar Wahab bin Munabih, barang siapa nang meminta ampun, beristighfar kepada Allah di bulan Rajab, apabila minta ampun lawan Allah Ta'ala di bulan Rajab, bil ghadati wal 'ashi, subuh lawan kamarian. Kayak apa caranya? Yarfa'u yadayhi, angkat kedua tangan pian, sembahyang subuh, sembahyang asar umpamanya, atau sembahyang maghrib, istighfar, angkat dua tangan. Nah, apa nang dibaca waktu mengangkat dua tangan? Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Handap kalau berapa kali bacanya? 70 maratan, 70 kali. Tasbih di tangan pian. Sebelah kanan tasbih, angkat dua tangan sampai 70 kali. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Allahumma ighfirli warhamni wa tub 'alayya. Baca sampai 70 kali. Apa fadilatnya? Lam tamassan naru lahu jildan. Insyaallah kulit pian kada akan dijilat disentuh oleh api neraka. Dalam kata lain, kada bakal masuk ke dalam neraka. Itu amalan yang paling pendek. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, di samping kita dianjurkan di bulan Rajab ini untuk mengucapkan istighfar kepada Allah, kita pula dianjurkan dan disuruh, disunnatkan oleh Rasulullah SAW, khususnya di bulan Rajab ini untuk memperbanyak puasa. Puasa sunat maksudnya. Sebelum kita membaca manaqib Aba Gursa kumpulkan, alangkah bagusnya kita membaca dulu fadilat bulan Rajab ya, karena kita berada di bulan Rajab. Nah, tentang mengenai puasa di bulan Rajab ini, Rasulullah SAW banyak memadahkan lawan kita tentang keutamaan berpuasa di bulan Rajab. Di antaranya, Imam Al-Ghazali beliau menulis sebuah hadis di dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Sayyidin Jiwa, kitab Ihya ini. Ujar Rasulullah SAW, man sama salasata ayamin fi syahrin haramin al-khamisa wal jumu'ata was sabta. Barang siapa yang berpuasa 3 hari di bulan haram. Bulan haram tadi ada berapa? Ada 4 kalau Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, lawan Rajab. Rajab kita sedang berada di bulan haram karena kita berada di bulan Rajab. Barang siapa yang berpuasa 3 hari di bulan Rajab, hari-harinya sudah ditentukan oleh Rasulullah. Hari Kamis, Jumat, lawan Sabtu. Al-Khamis wal Jumu'ata was Sabta. 3 hari berturut-turut, mulai Kamis, sambung Jumat, sambung Sabtu. Apa fadilatnya? Kataballahu ta'ala lahu ibadata 700 am. Allah Ta'ala beri kepadanya pahala beribadah 700 tahun. Sama artinya pahala berpuasa 3 hari di bulan Rajab, Kamis, Jumat, Sabtu, pahalanya menyamai lawan pahala orang yang beribadah 700 tahun. Ayo kira-kira umur kita sampai ada 700 tahun? Ada sampai, paling lawas 70, 80, biar udah 90 itu dapat bonus dah. Ya kalau. Nah, artinya
walaupun umur kita kada mencapai 700 tahun, tapi ada amaliyah nang apabila kita gawi pahalanya sama lawan kita beribadah 700 tahun. Apa? Puasa 3 hari berturut-turut di bulan Rajab, Kamis, Jumat, Sabtu. Guru, ulun kada mampu puasa 3 hari berturut-turut di bulan Rajab. Ada mampu nih, banyak kesibukan, ke kabun, ke poman, menuring apa segala macam kan. Ada mampu puasa 3 hari berturut-turut. Ayo ulun cariakan hadis nang puasa sehari aja. Ujar Rasulullah bersumber dari Abu Hurairah. Rasulullah apa nang bersabda? Ujar Rasulullah, man shama sabi'a wal ishrina min Rajab, barang siapa nang berpuasa hidup 27 Rajab. 27 Rajab sehari aja. Man shama sabi'a wal ishrina min Rajab, barang siapa nang berpuasa hidup ke 27 bulan Rajab. Apa fadilatnya? Kutiba lahu siyamu sittina syahran, maka Allah akan memberikan kepadanya pahala orang yang berpuasa 60 bulan berturut-turut. Kalau kada kita puasa berturut-turut 60 bulan, ada kawa, kecuali bagi orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada juga amaliyah nang apabila amaliyah itu kita kerjakan pahalanya sama lawan puasa 60 bulan berturut-turut. Apa puasa? Apa amaliyahnya? Yaitu berpuasa di hidup ke 27 bulan Rajab. Unting tuh pian ngina apabila hidup 27 puasa di situ. Apabila pian kau ada duanya bagus lagi boy. Kamu kada duanya kawa bagus lagi, fadilatnya otomatis tambah besar. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa bulan Rajab ini jadi mulia? Kenapa bulan Rajab ini jadi agung? Karena di bulan Rajab ini banyak kejadian-kejadian yang terjadi yang sangat berpengaruh, yang sangat penting dalam ajaran agama Islam. Di dalam bulan Rajab ini banyak kejadian-kejadian yang penting yang terjadi di dalam Islam. Di antaranya awal Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bulan Rajab. Apabila tanggalnya tanggal 27 Rajab, maka dari itu kita disuruh untuk berpuasa. Apalagi kejadian yang penting terjadi di bulan Rajab, usriya bihi sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Rajab ini pula, tepatnya tanggal 27 bulan Rajab, Rasulullah diisra dan mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memuliakan Rasulullah dengan diisra dan mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di samping Allah Subhanahu wa taala buai memuliakan Rasulullah, Allah taala juga untuk menyenangkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kan ketika wafat Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra dan paman Sidin nang bangaran Abu Talib di tahun yang sama, itu tahun 10 kenabian. Di tahun 10 kenabian itu wafat 2 orang yang paling membela Rasulullah. Siapa? Paman Sidin lawan bini Sidin. Paman Sidin ngarannya Abu Talib, bini Sidin ngarannya Khadijah Al-Kubra. Sama tahunnya. Nah, otomatis di tahun itu Rasulullah mengalami duka cita yang sangat besar. Oleh karena Rasulullah ini mengalami duka cita yang sangat dalam, kesedihan yang sangat besar, Allah Ta'ala hibur hati Rasulullah dengan Allah Ta'ala kirim malaikat Jibril alaihissalam untuk menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk supaya Rasulullah menghadap ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, yaitu pada malam 27 bulan Rajab. Malaikat Jibril mengambil Rasulullah di kota Makkah, dibawa oleh malaikat Jibril menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa Allah Subhanahu wa taala mengisra dan mi'rajkan Rasulullah? Untuk apa Allah Subhanahu wa taala menjalankan dan memi'rajkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Linuriyahu min ayatina, supaya kami perlihatkan kepada Rasulullah dari tanda-tanda kebesaran kami. Jadi waktu Rasulullah Isra mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu banyak kejadian-kejadian aneh yang dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak tanda-tanda kebesaran Allah yang Allah taala perlihatkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di bulan Rajab yang agung ini pula salah seorang ulama yang karismatik, salah seorang ulama yang sangat berpengaruh terhadap ajaran ahli sunnah wal jamaah, khususnya di tanah Kalimantan, bumi kita Banjarmasin ini, yaitu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Martapura. Beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wafat
pada tanggal 5 bulan Rajab tahun 1426 Hijriah. Bertepatan dengan 10 Agustus tahun 2005. Berapa tahun kira-kira? 18 lah. 17 ke 18 kah? Nah, 18 tahun sudah Abah Guru Sakumpul wafat. Pak Bila Sidin wafat bulan Rajab ini juga Sidin wafat. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Abah Guru Sakumpul atau nama lengkap beliau Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sakumpul Martapura. Akrab kita sebut beliau dengan sebutan Abah Guru Sakumpul karena Sidin berdiam di kompleks Sakumpul. Beliau adalah keturunan dari ulama terkemuka Kalimantan Selatan yang bernama Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, atau biasa kita akrab juga panggil beliau dengan sebutan Dato Kalampayan. Ya, kalau keturunan keberapa Abah Guru Sakumpul dari Dato Kalampayan? Keturunan nang ke-8. Jadi Dato Kalampayan ini Sidin Buai banyak berisian bini. Dalam salah satu manakib Dato Kalampayan ini Sidin berisian bini 11. Banyak Sidin berisi bini 11 orang. Artinya kumpulan bini Sidin tuh dikumpulkan 11 orang. Kada langsung bang kan 11-nya Sidin kawin nggak ada. Nah, kawin ini loan ini. Kena mati nang ini kawin pulang loan nang lain. Tutunggalannya 11 orang itu. Waktu Dato Kalampayan wafat, bertinggal cucu 30 orang. Nah, di antara istri Dato Kalampayan ada salah seorang perempuan nang keturunan Cina, keturunan Tionghoa, yang berislam di hadapan Dato Kalampayan, masuk Islam di hadapan Dato Kalampayan. Imbah si perempuan yang asal Tionghoa ini masuk Islam di hadapan Dato Kalampayan, langsung diambil oleh Dato Kalampayan menjadi bini. Artinya imbah ngaran Sidin Tuan Guat. Guat ini singkatan dari Go Hoat Neo, disingkat Guat. Guat ini keturunan Cina, keturunan Tionghoa, berislam di hadapan Dato Kalampayan, diambil oleh Dato Kalampayan menjadi bini. Hasil dari perkawinan Dato Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dengan Tuan Guat ini menghasilkan 6 orang zuriat, 6 orang anak. Anak yang pertama bibinian ngarannya Asia. Anak yang kedua lakian Khalifah Haji Hasanuddin. Yang ketiga Khalifah Haji Zainuddin. Nang keempat Rehanah. Yang kelima Hafsah. Nang kelima Mufti Haji Jamaluddin. 6 orang. Putra Dato Kalampayan yang kedua siapa tadi? Khalifah Haji Hasanuddin. Khalifah Haji Hasanuddin ini beranak Mufti Haji Muhammad Khalid. Mufti Haji Muhammad Khalid beranak Kiai Haji Abdullah. Kiai Haji Abdullah beranak Kiai Haji Muhammad Sa'ad. Kiai Haji Muhammad Sa'ad beranak Kiai Haji Muhammad Saman. Kiai Haji Muhammad Saman beranak Kiai Haji Abdul Manap. Kiai Haji Abdul Manap beranak Kiai Haji Muhammad Kiai Haji Abdul Ghani. Kiai Haji Abdul Ghani beranak Kiai Haji Muhammad Zaini. Abah Guru Sakumpul. Itu terintitannya sampai kepada Dato Kalampayan. Adapun mamanya Dato Kalampayan, kan tadi anak apa ngarannya? Mamanya Guru Sakumpul, mamanya Guru Sakumpul, kan tadi Dato Kalampayan beisian bini, apa ngarannya beisian anak 6. Hasil dari perkawinan Sidin dengan seorang perempuan nang bangaran Guat tadi. Ulun ulangi, 1 Asia, nang kedua Khalifah Haji Hasanuddin, yang ketiga Khalifah Haji Zainuddin, nang keempat Rehanah. Rehanah ini ada bisian anak ngaran Sidin Hajah Maryam. Hajah Maryam ini kawin lawan seorang laki-laki nang saleh yang alim nang asal Sidin dari kampung Melayu Martapura sana nang bangaran Kiai Haji Abdurrahman. Hasil dari perkawinan Kiai Haji Abdurrahman dengan Hajah Maryam ini buai baanak Antong baanak Timur ini pulang baanak Hafsah ini baanak baanak Masliyah baanak Guru Sakumpul. Nah itu rintitannya pulang dari jihad mamanya Guru Sakumpul. Jadi Guru Sakumpul beisian orang tua laki-laki, abahnya Guru Sakumpul Abdul Ghani, mamanya Guru Sakumpul Masliyah ini ada bisian mama Hafsah.
Hafsah ini ada bisian mama, ngaran mamanya Hafsah nih Iyang. Iyang ini kawin lawan Timur deh. Timur keturunan di Kalampayan. Iyang ini pun keturunan di Kalampayan juga. Jadi Iyang ini anaknya Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf ini anaknya Mufti Haji Muhammad Khalid. Mufti Haji Muhammad Khalid anaknya Khalifah Haji Hasanuddin. Khalifah Haji Hasanuddin anaknya Dato' Kalampayan. Nah, jadi taputar-putar tuh. Artinya taputar-putar artinya ujung-ujungnya ke Dato' Kalampayan juga. Dalam kata lain, Khalifah Haji Hasanuddin ini beisian anak satu Mufti Haji Muhammad Khalid. Anak Sayyidin yang kedua Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf ini melahirkan mamanya Abah Guru Sakumpul. Ya, kalau Mufti Haji Muhammad Khalid ini melahirkan abahnya Guru Sakumpul. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau Abah Guru Sakumpul ini, beliau hidup dalam keluarga yang serba berkekurangan. Hidup dalam keluarga yang fakir, miskin, jangankan untuk belanja, untuk makan sehari-hari aja sulit. Jadi keluarganya Abdul Ghani dengan Hajah Masliyah ini hidup dalam keluarga yang serba berkekurangan. Jadi di dalam manaqib Abah Guru Sakumpul, keluarganya Abdul Ghani ini, beliau 14 tahun lauk gadang pisang. Gadang pisang loh kan, bahari orang makan gadang pisang loh. Nah, awalnya keluarga Abdul Ghani, keluarga Abah Guru Sakumpul waktu Abah Guru Sakumpul masih kekanakan, waktu Sidin masih halus, masih kedua orang tua beliau masih hidup berdua, makan kada kurang ujar Sidin 14 tahun kami sekeluarga makan gadang pisang. 8 tahun, kada kurang 8 tahun makan satu nasi bungkus dengan 1 biji hintalu dimakan oleh 4 orang. Kan keluarganya Abdul Ghani ini jumlahnya 4 orang. Abdul Ghani dengan istri Hajah Masliyah, anak Sidin berdua. Guru Sakumpul ading Sidin Hajah Rahmah. Jadi Abdul Ghani dengan Hajah Masliyah ini, ada mempunyai 3 orang anak. Anak yang pertama ya Abah Guru Sakumpul. Anak yang kedua ngaran Sidin Hajah Rahmah Bibinian, ading oleh Abah Guru Sakumpul. Anak yang ketiga Ahmad Ghazali. Tapi Ahmad Ghazali ini Sidin meninggal dunia waktu Sidin masih kanak-kanak. Jadi indah hulu waktu kuitan laki Abah Guru Sakumpul ini masih hidup, Sidin si Abdul Ghani nih suah tulak merantau ke Pulau Jawa. Untuk apa merantau ke Pulau Jawa? Untuk mencari pakulih yang lebih, untuk mencari keuntungan yang lebih. Adanya kan mudah-mudahan dengan tulak ke Pulau Jawa ini bapak kulih banyak, hasilnya banyak melebihi daripada pakulih yang ada di Kalimantan. Ya, kalau kan Sidin di Kalimantan, Abdul Ghani ini bekerja sebagai buruh gosok intan. Penggosok intan kan Martapura kota intan toh. Jadi sempat Sidin Abdul Ghani ini tulak ke Pulau Jawa untuk mencari pakulih nang lebih. Tulak ke Pulau Jawa, beberapa tahun di Pulau Jawa, artinya akhirnya pakulih tetap aja sama kurang lebih aja lo di benua hasil. Akhirnya ujar Abdul Ghani ini amun kurang lebih apa kuliah lo di benua baik aku bulik ke benua. Nyata pakumpulan anak bini bulik Abdul Ghani ke Kalimantan ke Martapura. Sampai di Kalimantan, sampai di rumah, tahu-tahu putra bungsu Sidin wafat nang Bangaran Ahmad Ghazali tadi meninggal dunia. Di samping Abdul Ghani ini beliau bekerja sebagai buruh penggosok intan, Sidin ada juga beisian warung teh, kedai teh, warung banyu, tapi nang dijual sahawaran banyu teh aja. Wadainya ada banyu teh pangtolin sahawaran dijual. Tapi Abdul Ghani ini Sidin bisa membagi keuntungan. Keuntungan nang diperoleh Sidin di hari itu dibagi Sidin menjadi 3 bahagian. Satu bahagian Sidin sedekahkan, satu bahagian Sidin tabung untuk tambah modal, satu bahagian lagi Sidin pakai untuk keperluan rumah tangga. Ini Sidin bagi 3 keuntungan yang Sidin dapat di hari itu. Nah, Abah Guru Sakumpul ini hidup beliau dalam keluarga yang serba berkekurangan. Tapi walaupun Sidin hidup dalam keluarga yang serba berkekurangan, dalam kehidupan yang sangat fakir dan miskin, tidak menyurutkan himmah dan keinginan beliau untuk selalu menuntut ilmu agama. Bahkan nenek Sidin nang Bangaran Salbiah,
Salbiah ini neneknya Abah Guru sakumpul nang di jihad Abah. Jadi Abdul Ghani ini ada biisian mama ngarannya Salbiah, bini oleh Haji Abdul Manap. Kan Abdul Ghani ini anaknya Abdul Manap. Abdul Manapnya ada biisian bini ngarannya Salbiah. Witannya Abdul Ghani nini karenanya oleh Abah Guru sakumpul. Jadi Hajah Salbiah neneknya Abah Guru sakumpul dari jihad Abah ini suah menawari kepada Abah Guru sakumpul. Nah, apa nang ditawari? Ujar nini Isidin, wahai Zaini, bukan wahai Kusyairi, kan ngaran kecilnya Guru sakumpul tuh Ahmad Kusyairi. Kusyairi Isidin dulu. Jadi waktu Abah Guru sakumpul nih kekanakan ngaran Sidin Ahmad Kusyairi. Kemudian setelah Sidin remaja diubah oleh Abah Sidin menjadi Muhammad Zaini. Kenapa? Karena Abah Guru sakumpul ada bermimpi bertemuan lawan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Di dalam mimpi itu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain memberikan gelar kepada Abah Guru sakumpul dengan Zainal Abidin. Bangun Abah Guru sakumpul, Sidin ceritakan mimpi tadi lawan Abah Sidin, langsung oleh Abah Sidin ngaran Abah Guru sakumpul nang asalnya Ahmad Kusyairi diubah menjadi Muhammad Zaini. Zainal Abidin itu kan artinya perhiasan orang nang ahli ibadah. Nah, sedangkan Abdul Ghani ini orangnya ahli ibadah. Ujar Abdul Ghani, berarti ikam ini kayak perhiasan kok. Mulai sekarang ngaran ikam ku ubah nang asalnya Ahmad Kusyairi menjadi Muhammad Zaini. Nah, jadi Abah Guru sakumpul ini Sidin ditawari oleh nenek Sidin nang bangaran Salbiah. Ujar nenek Sidin, wahai Ahmad Kusyairi, ikam hendak napa? Hendak bagawi kah? Hendak menuntut ilmu kah? Diberi pilihan oleh nenek Sidin. Amun ikam anak bagawi, nyaman aku mencariakan gawian. Amun ikam anak sakulah, nyaman aku nang bagawi. Mencariakan duit segan ikam sakulah. Ujar nenek Sidin ini menawari Abah Guru sakumpul. Dengan tegas Abah Guru sakumpul menjawab, ulun hendak sakulah. Sakulah, kenapa jadi Abah Guru sakumpul hendak sakulah? Karena Sidin hendak menjadi orang nang sukses di bidang ilmu agama. Terbukti umur 5 tahun Abah Guru sakumpul ini Sidin sudah fasih membaca Al-Quran. Tajwid-tajwidnya karena panjang pendeknya pas, manang nang huruf nang bertasdid Sidin bisa mentasditakan. Pokoknya umur 5 tahun Sidin sudah bisa membaca Al-Quran. Kepada siapa Sidin membaca Al-Quran, belajar membaca Al-Quran? Kepada salah seorang ulama nang bangaran Kiai Haji Hasan Pasayangan, Keraton Martapura. Jadi Abah Guru sakumpul ini Sidin orang nang bisa membalas jasa orang lain. Jadi Abah Guru sakumpul ini Sidin disangui oleh kuitan bini Sidin dan kuitan laki Sidin. Setiap kali Abah Guru sakumpul hendak tulak mengaji ke rumah guru Sidin, nah apa nang disangui? Sabutul minyak tanah. Kan bahari ada listrik, lampu duduk aja otomatis nang lampu duduk perlu lawan minyak tanah. Jadi kuitannya Abah Guru sakumpul nih setiap kali Abah Guru sakumpul hendak tulak mengaji selalu disangui sabutul halus minyak tanah nang dipasani oleh kedua orang tua Sidin supaya Abah Guru sakumpul maunjuk minyak tanah nang ada di botol halus tadi kepada guru nang malajari Sidin mengaji. Jadi Sidin tulak ke rumah guru tuh kada kosong tangan, ada tarus nang dibawa. Ini bukti bahwasanya beliau dan kedua orang tua beliau adalah orang-orang nang bisa menghormati dan membalas jasa orang lain. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Umur 5 tahun Abah Guru sakumpul, umur 5 tahun kan Sidin sudah fasih membaca Al-Quran. Umur 7 tahun hafal Al-Quran. Kayak Imam Syafi'i juga umur 7 tahun Sidin sudah hafal Al-Quran. Guru sakumpul kayak itu juga umur 7 tahun Sidin sudah hafal juga Al-Quran. Bahkan menurut penuturan Abah Guru sakumpul Sidin menghafal Al-Quran nang 30 juz itu hanya memerlukan waktu selawas 4 bulan. 4 bulan hafal 30 juz. Hebat kalau toh. Cerdas Abah Guru sakumpul ini buai. Umur 9 tahun hafal tafsir Al-Quran, tafsir Jalalain. Kandal pian Al-Qurannya aja udah kandal, tafsirnya pulang kandal lagi. Umur 9 tahun hafal tafsir Al-Quran. Umur 10 tahun sudah dibukakan oleh Allah Ta'ala Abah Guru sakumpul ini yang disebut dengan kasful hisi, kasab hisi. Kasab hisi ini bahasa kitanya kasab lah. Kawa membaca pikiran orang lain, tahu kejadian yang akan terjadi di masa yang akan datang. Umur 10 tahun Abah Guru sakumpul sudah kasyaf.
Umur 14 tahun, abah guru sakumpul ini sudah dibukakan oleh Allah Ta'ala futuh. Apa itu futuh? Futuh ini buat keterbukaan antara seorang hamba dengan Allah. Sehingga seorang hamba ini melihat segala sesuatu yang terjadi di alam semesta ini, kawa mengembalikan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menyaksikan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi umur 10 tahun, abah guru sakumpul ini Sidin sudah kasyaf, sudah kawa membaca pikiran orang lain, sudah tahu apa yang ada, apa yang terlintas di dalam hati orang lain, apa yang akan terjadi di masa yang akan datang, sudah tahu mulai umur 10 tahun. Di antara bukti bahwasanya abah guru sakumpul ini beliau adalah orang yang kasyaf, banyak cerita-cerita yang menunjukkan, yang mengesahkan bahwasanya abah guru sakumpul ini merupakan orang yang kasyaf, orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya diceritakan di dalam sebuah manakib yang dikarang oleh ulama-ulama terkemuka khususnya yang ada di Martapura, yang menceritakan tentang manakib dan keutamaan serta karamah yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada abah guru sakumpul ini. Diceritakan bahwasanya ada salah seorang perempuan ini bailang ke rumah abah guru sakumpul. Bailang membawakan banyu sabutul. Ujar si perempuan tadi, wahai abah guru sakumpul, wahai abah guru, ini ada banyu, ulun hendak bersedekah lawan pian. Ulun tadi hanya datang di Makkah umrah. Ini banyu nang ada di dalam botol, banyu Zam-Zam. Jadi ulun hendak bersedekah lawan pian banyu Zam-Zam. Tolong diterimakan. Abah guru sakumpul terima Sidin. Tamu si perempuan tadi bulik. Imbah tamu perempuan tadi bulik, abah guru sakumpul kajuruk setumat, Sidin buang banyu pemberian si perempuan tadi. Pembantu abah guru sakumpul nang melihat kejadian itu, batakon lon abah guru sakumpul. Ujar pembantu Sidin, bah kenapa banyu barian si perempuan tadi pian buang? Ujar abah guru sakumpul, banyu tadi beracun. Banyu tadi beracun, inya hendak meracuni aku, ujar abah guru sakumpul. Ini banyunya lain banyu Zam-Zam, kada banyu biasa, cuma dibuatinya racun. Seandainya aku minum, aku mati pecangan. Jadi ku buang, ujar abah guru sakumpul. Diceritakan lagi di dalam kisah yang lain, ada salah seorang laki-laki yang juga muridnya abah guru sakumpul, nang berasal dari Pangaron sana tuh Pang. Jadi seorang laki-laki ya juga muridnya abah guru sakumpul, terlintas di dalam hati sang murid hendak bailang ke sakumpul, membawakan pisang mahuli nang masak nang tumbuh di belakang rumah si murid tadi. Tabang pisang, ambil buahnya, tulak ke sakumpul, membawa satundun pisang. Sampai ke sakumpul, bertemu dengan abah guru sakumpul, ringkas cerita, bah ini ulun hendak bersedekah lawan pian satundun pisang. Dilihat ya abah guru sakumpul pisangnya, bah ujar abah guru sakumpul, ini pisang ini bau bulik aja sudah. Bau bulik aja. Kenapa bah ujar nang murid jadi ulun jadi pian menyuruh ulun membau bulik pisang ini. Ulun jauh mulai Pangaron membawakan lapah bahasa kitanya tuh kan. Ujar abah guru sakumpul bawa aja bulik, dah usah. Pisang ini ujar abah guru sakumpul pisang subhat. Kenapa bah jadi subhat? Nah ikam ingatlah ujar abah guru sakumpul, waktu itu terjadi banjir di Banua Ikam. Di kampung Ikam terjadi banjir. Imbah itu anak pisang orang larut. Imbah banjir surut, anak pisang itu tagana di belakang rumah Ikam tumbuh berbuah. Ya, ini buahnya ujar Sidin. Ini buahnya. Abah guru sakumpul tahu pada pisang itu pisang subhat. Ya kalau toh bukti bahwasanya abah guru sakumpul ini beliau adalah merupakan orang nang kasyaf. Cerita nang lain lagi, ada salah seorang pengusaha yang ada di Binuang. Nah ada di Binuang pengusaha batu bara ngaran Sidin Haji Rahmat. Haji Rahmat ini Sidin pengusaha batu bara. Suatu hari Haji Rahmat ini kekurangan modal. Hendak tambah modal. Terlintas di dalam hati Haji Rahmat untuk mainjam duit ke bank, ngutang duit ke bank. Hanya terlintas di dalam hati, berbunyi sudah HP. Calok di kantong, HP pang berbunyi. Dilihatin yang menelpon abah guru sakumpul. Diterima telepon. Halo bah, langsung abah guru sakumpul bawa ucap. Napa mat, ikam anak berhutang ke bank kah? Kada usah mat, ikam berhutang ke bank. Berapa ikam perlu duit, ambil nu abah aja. Padahal Haji Rahmat tadi hanya bergeritik di hati, hendak berhutang ke bank, langsung HP berbunyi.
sekali diperiksa nang manalipun abah guru sakumpul diangkat babaya diangkat langsung abah guru sakumpul bocap nah pamat ika mana butang kabang kah kalau sama teh butang kabang berapa ikam perlu duit ambil wadah abah aja inggi bae ujar Haji Rahmat esok harinya Haji Rahmat tulak ke Martapura imbah sampai di Martapura sampai ke rumah abah guru sakumpul masuk mat ujar abah guru sakumpul masuk kayak Haji Rahmat tadi duduk di bangkunya abah guru sakumpul ujar abah guru sakumpul berapa mat ikam perlu duit ambil abah aja kada usah ikam mate butang kabang dibukakan oleh abah guru sakumpul lamari nang ada di ruang tamu lamari nang ada di kamar lamari nang ada di dapur hibak boy beratan isinya duit amat duit berapa ikam hendak ujar abah guru sakumpul kada perlu ikam butang kabang ni abah beremari sudah duit kada usah ikam butang kabang kawan kita membayangkan kalau toh berapa banyaknya duit abah guru sakumpul nih di lemari yang ada di ruang tamu duit hibak isinya lemari yang ada di kamar hibak juga duit isinya sampai lemari yang ada di dapur itu duit hibak isinya diceritakan di dalam cerita nang lain salah seorang Habib yang ada di Martapura orang ada ingat dengan Habibnya siapa suatu hari bailang ke rumah abah guru sakumpul setelah Habib itu naik ke rumah abah guru sakumpul melihat besusun banyak di rumah abah guru sakumpul itu kotak intarmi lebih 20 kotak besusun di rumah abah guru sakumpul kotak intarmi terlintas di dalam pikiran di dalam hati si Habib nang bailang tadi oh ini berarti abah guru sakumpul nih katuju memakan intarmi nah itu kalau banyak kotak intarmi besusun di rumah si Den duduk beb ujar abah guru sakumpul duduk bepandir akhir katanya ujar abah guru sakumpul beb ampian hakon lebih membantu ulun membagiakan kotak intarmi nih ujar abah guru sakumpul inggih bae dalam hati Habib nih oh berarti nih kotak intarmi beserta mie yang ada di dalamnya akan disedekahkan oleh abah guru sakumpul iya ujar Habib tadi sekali dibuka oleh si Habib tadi isi kotak isi kotak intarmi tadi bukannya mie tapi duit isinya hibak duit di dalam kotak intarmi tadi dibuka oleh Habib beretaan isinya duit saberetaan disedekahkan oleh abah guru sakumpul miliaran lebih ujar Habib nang membantu tadi duit nang disedekahkan abah guru sakumpul nih lebih semiliar duitnya nang disedekahkan sidin ayo ada orang sugih nang hakon nang wani bersedekah nang kayak abah guru sakumpul ada juga boy cerita nang lain ceritanya kita punya kisah aja ya kalau manakib tuh karena kisah ya kalau berkisah bang kan nah jadi kisah nang lain ada juga salah seorang ulama yang ada di Tapin Rantau jadi ulama ini ulama yang ada di Tapin Rantau ini sidin rutin tulak ke pengajian abah guru sakumpul waktu itu pengajian abah guru sakumpul masih di Keraton belum lagi pindah ke sakumpul belum lagi masih di Keraton jadi oleh setuan guru nang asal dari Rantau ini suatu hari kadada ongkos hendak tolak ke Martapura kan mulai Rantau ke Keraton Martapura tuh lumayan jauh juga perlu tambang apabila bermotor dan perlu sangu ongkos sagan di sana gan minum gan makan ya kalau kada kawat tangan kosong wara ke sana harus ada sangu duit juga jadi suatu hari hendak tolak ke Keraton duit gak ada ngen tambang motor ada. Nah, cuma si tuan guru ini ada bisian hayam jagau. Jadi si tuan guru nang asal dari Rantau ini berinisiatif untuk menjual hayam jagau sidin. Ringkas cerita dijual lah oleh si tuan guru tadi hayam jagau. Imbah dijual hayam jagau otomatis berduit karena imbah menjual hayam jagau. Kawa tambang tulak ke Keraton. Tulak sampai di Keraton. Waktu itu abah guru sakumpul kebetulan masih terima tamu. Duduk aja juga lawan tamu-tamu nang lain hanya babaya duduk tuan guru nang asal dari Rantau tadi imbah sidin duduk langsung abah guru sakumpul beparak mencalokakan ke kantong duit nah tuhannya bahasa kitanya toh nah tuhannya duit sagan mengganti harga hayam jagau nang pian jual pagi tadi hanya babaya duduk si tuan guru tadi imbah duduk langsung abah guru sakumpul memaraki nah tuhannya duit sagan mengganti hayam jagau nang pian jual subuh tadi pada siapa ada memadahkan ya kalau ada juga tuan guru Ki Haji Bakri tuan guru Bakri kan guru Bakri gabut waktu itu sidin masih sekolah di Martapura masih sekolah di Darussalam waktu itu sidin masih belum lagi patuh lo nambah guru sakumpul suatu malam ujar guru Bakri aku terbangun seperti kebiasaanku untuk melaksanakan salat tahajud jadi guru Bakri waktu sidin
sekolah di Darussalam Martapura, jam 2 malam bangun sembahyang tahajud. Malam esok itu pulang jam 2 malam bangun sembahyang tahajud. Nah, suatu malam Sidin bangun seperti biasanya kan untuk sembahyang tahajud, imbah baudo. Kenapa ujar Guru Bakri, terlintas ada di dalam hatiku ini keinginan untuk bailang ke rumah Abah Guru Sakumpul. Padahal waktu itu tengah malam, jam 2 kan hari. Kenapa hati ini ujar Abah Guru Bakri sangat kuat keinginan supaya aku bailang ke rumah Abah Guru Sakumpul. Nah, kata kau dibendung-bendung ujar Guru Bakri, hendak bailang tipang nah. Jadi itulah kayak bagamat sampai ke rumah Abah Guru Sakumpul. Duduk di palatarnya Abah Guru Sakumpul. Guru Bakri kedua nih gak dijauh mengatok karena ada patuh belum ya. Kalau lawan di samping ada patuh, harinya tengah malam. Ya kalau guru guring kah. Jadi duduk kayak Sidin di palatar Guru Sakumpul. Si Guru Bakri ini duduk mau ngot di palatar Guru Sakumpul. Bocap Guru Bakri di dalam hati. Ujar Guru Bakri, seandainya Abah Guru Sakumpul ini bubujuran walinya Allah, Sidin tahu pada aku ada di luar. Imbah Sidin begeritik di hati yang macam itu, langsung Abah Guru Sakumpul membukakan lawang. Masuk nang ujar Abah Guru Sakumpul. Napa nang bailang tengah malam, caka isok aja pang bailang ujar Abah Guru Sakumpul membadai Sidin kayak itu. Masuk nang ujar Guru Bakri. Ujar Abah Guru Sakumpul menganui Guru Bakri. Hanya Guru Bakri terlintas nang kayak itu tadi. Seandainya Sidin bubujuran walinya Allah, Sidin tahu pada aku ada di luar. Langsung Abah Guru Sakumpul membukai lawang. Nah, hal yang seperti ini juga dialami oleh salah seorang Habib nang Bangaran, Habib Maksum. Jadi cerita ini diceritakan oleh Haji Lukman Adi. Haji Lukman Adi ini orang Barabai, cuma lawas badiam di Surabaya. Haji Lukman Adi ini pernah hadir di acara haul Sayyid Hamid Basyaiban. Sebelum Haji Lukman Adi ini hadir menghadiri haulnya Sayyid Hamid Basyaiban, Sidin menyempatkan untuk bailang ke rumah Habib Maksum deh. Nah, Sidin bailang ke rumah Habib Maksum. Habib Maksum memandiri Haji Lukman Adi. Ujar Habib Maksum, sampean orang mana? Bahasa kitanya aja kan. Sampean orang mana? Ujar Haji Lukman, orang Barabai. Apa ngarannya? Orang Kalimantan. Kalimantan di mana? Di Barabai. Parakalon Martapura. Ujar Haji Lukman Adi, jauh halon Martapura. Ada peparakan mulai Barabai ke Martapura tuh jauh Habib Pai. Nah, tahulah jauh ujar Habib Maksum lawan Muhammad Zaini atau biasa orang menyebutnya Guru Sakumpul. Ujar Habib Maksum tadi. Batakwan lawan Haji Lukman Adi. Ujar Haji Lukman tahu benar. Cuma ulun kada suah guru langsung lawan Sidin. Ujar Habib Maksum, tahu lah ikam Sidin tuh walinya Allah Subhanahu wa taala. Ujar Haji Lukman pulang menyambung, gimana pian tahu pada Sidin walinya Allah? Nah, ujar Habib Maksum, indah hulu aku gin juga ragu-ragu tentang kewaliannya Abah Guru Sakumpul nih. Ragu-ragu juga. Kenapa jadi aku yakin bahwasanya Guru Sakumpul itu walinya Allah? Karena ujar Habib Maksum, pernah suatu hari aku mempunyai hutang 21 juta. Hutang 21 juta. Bailang suatu hari karena aku ini tahempit sudah terdesak mempunyai hutang 21 juta, tulak ke Kalimantan. Bailang ke rumah Abah Guru Sakumpul. Waktu aku berada di samping Abah Guru Sakumpul, aku berucap di dalam hati, seandainya Guru Sakumpul ini bubujuran wali, Sidin hakon membayariakan hutangku nang 21 juta. Imbah Sidin Habib Maksum tadi bergeritik di hati nang macam itu, langsung ada laki-laki pembantunya Abah Guru Sakumpul mengatarakan cek nang isinya 21 juta menyerahkan kepada Habib Maksum. Nabib ujar Abah Guru Sakumpul, cek isinya 21 juta sagan membayariakan hutang pian. Padahal waktu itu Habib Maksum hanya bergeritik di dalam hati. Kada diucapkan Sidin, tapi dengar Abah Guru Sakumpul ni Sidin mulai umur 10 tahun kasyap kawa membaca isi hati orang. Tahu Sidin pada Habib Maksum ada bisin hutang 21 juta, langsung Sidin ambilkan cek, Sidin unjuk kepada Habib Maksum supaya Habib Maksum membayari hutang nang 21 juta. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun orang tuh sudah dicintai, disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala, baluman lagi nang berdoa nama angkat tangan tuh nah, hanyar geritik hati sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanyar handak sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum lagi nang ya Allah, ulun minta duit, belum lagi. Hanyar aku asa handak anohanah langsung dikabulkan Allah. Jadi pernah suatu malam
Abah guru sakumpul nih sidin bapandiran lawan bini sidin. Kenapa di malam itu abah guru sakumpul hendak tamasakiakan bini sidin iwak baung. Ujar abah guru sakumpul, aku asa hendak iwak baung ini umanya nah. Ujar abah guru sakumpul nih kan, bapak dah lawan bini sidin pada sidin hendak iwak baung. Nah, ujar nang bini abah guru sakumpul, di mana? Bapaknya ulun mencarikan iwak baung tengah malam naya. Kada mungkin ulun tulak ke pasar tengah malam. Kalinya imbah kayak itu, imbah bocap kayak itu abah guru sakumpul ada orang mengatok tengah malam. Sekali dibukai, nah iwak baung segan abah guru sakumpul. Langsung ada orang matari iwak baung, padahal sidin hanya bocap asa hendak iwak baung. Imbah sidin bocap kayak itu ada orang mengatok lawang di luar, dibukai orang membawakan iwak baung. Nah hanya hendak belum lagi nih Allah ulun minta iwak baung belum lagi gitu. Hanya asa hendak iwak baung ya kan bocap langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di surga aja orang wali ini. Para ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan dengan sebab kita membaca manakibnya atau sejarah hidup dan karamat-karamatnya Abah Guru Sakumpul ini, mudah-mudahan kecintaan kita kepada ulama akan senantiasa bertambah, dan terlebih khusus kecintaan kita kepada Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani orang Martapura ini senantiasa bertambah juga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Karena apabila kita cinta kepada para ulama, cinta kepada orang-orang saleh, almar'u ma'aman ahab, ujar Rasulullah, seseorang itu akan bersama orang yang dia cintai kelak di dalam surga. Terakhir, ulun menceritakan sebuah kisah. Kisah ini mengenai cerita Rasulullah yang beliau ceritakan kepada para sahabat sidin tentang seorang laki-laki yang dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar Rasulullah nang artinya kelak di hari kiamat itu ada seorang laki-laki yang ditimbang amalnya oleh Allah. Setelah ditimbang, ternyata amal kejahatannya lebih menang dibanding amal kejelekannya, amal kebaikannya. Amal kejahatan lebih berat dibanding amal kebaikan. Otomatis bukahnya mana? Dalam neraka bukahnya. Jadi malaikat menyeret, diseret oleh malaikat si laki-laki itu deh. Di tengah jalan Allah Ta'ala panggil malaikat Jibril. Ujar Allah Ta'ala, wahai Jibril, tolong padahkan malaikat Zabaniyah nang menarik hamba aku tuh nang mana hamba aku itu hendak dicaburkan ke dalam neraka jahanam. Takuni Jibril, di dalam dunia inya adalah suasana kedudukan lawan orang saleh. Maka si laki-laki ini nyata sudah ditimbai masuk ke dalam neraka tuh nyata, karena malaikat siap menimbai aja lagi ke dalam neraka. Cuma disatup oleh Allah Subhanahu wa taala. Disuruh oleh Allah Taala malaikat Jibril untuk menakuni si laki-laki tadi waktu di dalam dunia suah kadakah sakedudukan lawan orang saleh. Tulaka malaikat Jibril takuni, wahai si laki-laki, suah kadakah hikam di alam dunia sakedudukan lawan orang saleh. Ujar laki-laki tadi kada suah. Bebulik malaikat Jibril ke hadapan Allah. Oleh Allah Ta'ala, waktu di dunia inya kada suah kedudukan lawan orang saleh. Ujar Allah Ta'ala, takuni lagi Jibril, suah kada di alam dunia siapa makanan lawan orang saleh. Tulak ke orang aroh, di situ ada orang saleh, makanan baik-baik, suah kadakah? Ujar Allah Ta'ala. Bulik pulang malaikat Jibril kan si laki-laki tadi manakuni. Ujar si laki-laki kada suah juga. Bebulik pulang malaikat Jibril ke hadapan Allah. Wahai Allah Ta'ala, kada suah jua inya di alam dunia sapa makanan lawan orang saleh. Ujar Allah Ta'ala, takuni lagi Jibril, cintakah kada inya lawan orang saleh? Bebulik pulang malaikat Jibril kepada si laki-laki tadi, takuni ikam cintakah kada lawan orang saleh? Ujar si laki-laki tadi, kada cinta juga. Bebulik pulang malaikat Jibril ke hadapan Allah. Ujar Allah Ta'ala, sakali lagi Jibril, takuni lagi inya ngarannya siapa? Biar ngarannya ada sesamaannya lawan ngaran orang saleh, masukkan inya ke dalam surga. Bebuliknya pulang malaikat Jibril ke hadapan si laki-laki tadi, takuni siapa ngaran ikam? Kada ada juga sesamaannya lawan ngaran orang saleh. Lukwai Muhammad Zaini, Muhammad Saman Madani, kada juga, kada ada pokoknya sesamaannya ngaran lawan orang saleh. Bebuliknya pulang malaikat Jibril ke hadapan Allah. Wahai Allah Ta'ala, ngarannya belain lawan ngaran orang saleh. Dada sesamaannya lawan orang saleh. Nah, ujar Allah Ta'ala, wahai Jibril, tetap masukkanlah inya ke dalam surga aku. Bingung malaikat Jibril. Wahai Allah Ta'ala, apa alasan engkau memasukkan hambamu nang durjana ini ke dalam surgamu? Sedangkan amal kejelekannya lebih menang dibanding amal kebaikannya. Harusnya ini ke neraka. Kenapa jadi hampian masukkannya ke dalam surga?
Padahal inya min ahlinar, termasuk orang nang bakal masuk ke dalam neraka. Nah, ujar Allah Ta'ala, bujur amal kejahatannya lebih menang dibanding amal kebaikannya. Tapi waktu inya di dalam dunia, ada suah mencintai orang nang cinta lawan orang saleh. Satangga, inya si laki-laki ini ada mencintai seseorang nang mana orang nang dicintainya ini cinta lawan orang saleh. Supaya mudah, pian ada bisian laki. Pian kada cinta kada lawan orang saleh, tapi laki pian cinta lawan orang saleh. Pian kada cinta kada, cuma pian cinta lawan laki pian. Nah, barakatan pian cinta lawan laki pian, nang mana laki pian ini cinta lawan orang saleh. Nah, berekatan tu nah Allah Ta'ala masukkan si laki-laki tadi ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satangga kalau tuh halatnya, ya kalau mencintai seseorang nang mana seseorang ini cinta lawan orang saleh, itu masuk surga. Maginanya kita langsung mencintai nang orang saleh, langsung kita mencintai Abah Guru Sakumpul, kita cintai Syekh Saman Madani, kita cintai Syekh Abdul Qadir Jailani, langsung kitanya nang mencintai Sidin, kadang melalui perantaraan. Otomatis insya Allah dengan barakah dan karamah mereka, insya Allah kita akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nah, paham kok. Bah, paham aja kan. Ayo. Jadi mudah-mudahan. Amin. Mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala bertahan, karena ujar Rasulullah, inda dzikri sholihin inda dzikri auliya tanzilur rahmat. Ketika cerita orang saleh dikisahkan, rahmat Allah Ta'ala akan turun. Mudah-mudahan kita hadir di sini dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala bertahan. Ya, kalau satu, mudah-mudahan kita dapat rahmat Allah, yang kedua mudah-mudahan kita dapat ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sehingga mudah-mudahan tidak ada satu dosa pun setelah kita berpisah dari tempat ini kecuali dosa itu dihapus dan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصل اللهم ثواب ما قرأناه من قرآن العظيم وما هللناه من قول لا إله إلا الله وما صليناه على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وما فعلناه من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة توصلها إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى حضرة الولي شيخ محمد زيني بن عبد الغني برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم